Lakhain korapho Nilip MSC constituency ke parlo koila matia hawar tukulangso borjan pungadong masiteranga rongalong kedamtang matijoang kora troxiarni arsik jikpen rong robalong PMAY-G hem ke patang te tadim an kupuson pensi kapatang pon thekji mapu kachingwa amai kangni pon East Carbing Long pen West Carbing Long along kadokovi pangrum pet pen block race do La solong sorkar pen mathapon si kidok de ra tuam phan PMAY-G scheme pen hem panong pipon lo lapen pinangan hawar long ahem kim patang lo sita pinangan long kitang tita dupik lang la sojok KATSSA ham phanga song tum koilamati dhuneraming tiarong KATSSA nileba ro mai phu jitenrong pe hemalong pherang ke mai kangne khut pesimet ki jong pona lam the karbiang long to kanu hawar tina long kami PMAY-G hem ki kim kitang te dimalong ki humri dam patang edjipu kaneng je pona lam the tingpen along ko humri bom lang bom lo la suhut kitang te ingnaman jo ko humri dam hut thek lok pen KATSSA song mai phu semsuning ti la pen ari sang hotum aning duk lo la solong komada bangsi kachupang lempidet pen kapatang pi pedet ma pu bang phopan kirip tarli bom si long bom lo la sojok tongse kot pen kachingwa ji phan mai dengpon lo bangso mai KATSSA tiripi amai phu semsoning tipen mai che pahem phu ponsi Nilip development block BDO Juli Terangpi Nilip block AE Sonjoy Be Nilip block AE Tanush Mohanta Nilip block assistant BDO Hiren Terang Nilip block Gramsevak Bimal Milik Lapen Wophongrong Pierong Asar GB SGB Sar Terang Nilip BDC chairman Barim Timukti Teron Lapen PMAY-G hem kelongdun bang phu projening tietum bangso kachingwa mayalong chitongdun si anutin kisung ke pholam the mayalong jaidun bonta bangso mayalong chitong pet pete da jok non supervisor tumpen chenglok pangrum pet pen mai pado pon thupo lapen batai ke thomapor phapon thupo lapen batai ke thomapor ki pipen chitongdun dedet pulote adai sodak pen ingsai pon pu lapen hala bangsor ni ning choy nang ni pusi mai long klardak pen KATSSA tiripi amai phu semsoning ti pherangke thingno ningje pon dak borjan hawaralo Nilip development block keparlo labang so hawaralong pini ladak block lapen PMAY along duk lagarata tum beneficiaries lapen middleman atum han panong sila bangso ame pinidak peman ponlo labangso nilitum KATSSA hamphanga song pen penang anarni nitum ahema hom tin lapen along tin humri damlo kitang tia puthak je nilitum prabjin pen block a department atum responsible MC kaching sai hong klamang long wang nai po alang litum puthot labang so anu chidensi pini Nilip block along BDO ake hai pi lapen alang lilong camera pet engineer atuman lapen Gramsevak tuman setame labang so melong chitong pedlo lasi pini ke chengsi Nilip ahawar development block PMAY ahem ke tangte puthak pinang an ajur ki ding chingwai chingsai ponlo party ki thom party pli angbong beneficiaries jetu ahemso kelongdun abang phu lapen labangso along angbong ke claim pi ke dam pi atum supervisor pulo ne contractor tong pu pone nente middleman pu tong pi pone lapen nilitum KATSSA hamphanga song hapu Nilip development block BDO Juli Terang pe hin pen keningje pona tingke prabjin pen mayeng nipon po laso phisi ajara sare dosita side deng pon thu popusi thechak pon thema kichok chicken niltung block putakali beneficiary takali jitu middleman atum si tangka en pen mane ahem kim biji bula pa patang ti pedalo mati si ajat abidi pen samin itum alang litum han hang pen mission akam pen hai abidi pen jitu las so beneficiary tumhan ane mapatang begi family tuma coaching wa ching sai thu koila mandi pen semsoning ti carbing long life